Kaki mantal, Tikok la trouv in nouvo zé. Rékréasion, li zoué èk son dalon Tikal. Kalkil in shif, Tikal, dopi 1 ziska 1000. Nèf, Tikal i di. Di pa moin Koulou, kalkil dan tèt. Bon, moin fine kalkilé. Lo shif ou la maziné la, miltiplié ali par dé. Lé bon, azout 10. Oué. Diviz tout lo total par dé. Aspèr, in, lé bon. Astèr, donn sak ou vien trouvé la, tir lo shif ou la maziné tanto la. Tikal i réfléshi, i kont si son doi dèrièr son do, i réponn : Lé bon, anon parié mi koné konbien ou la trouvé. Alé, ou la trouv sink. Ah bin, sa mèm mèm, koman ou la fé don ? Anon rozoué. Astèr, mi invit azot, bann zoditèr, a zoué avèk Tikok é Tikal. Zot lé pré ? Bon, kalkil in shif zot. Lé bon, zot la fine shoizi. Miltipli lo shif par dé. Zot la fini ? Paré ? Azout 40 ansanm. Diviz par dé. Ansuit, tir lo shif zot la kalkilé dedan. Lé bon ? Ébin, i rès 20. Lé vré, lé mantèr. Ah ah, i fé réfléshi azot sa, in ? Alé rodé astèr. Kriké zot tout.